Karlitang dorsing ronghang aphan kapang thirji aphan CM tuliram ronghang pen suri phoke bakerap kipidun. Pulang ha? PDC ke asong pen onteron aphan ki o kipi. Perang ke klaim bang phubang hini aphan kateng khenga phuthak West Karbi Anglong DC lapen SPR deng pinpuralo kapajerda. Karbi Anglong live prime time berta long pen ilisami Julie Baby nonar jik senang bertang ton pen. Kisung par piga por hut kacherap chetu kipidun thegapot Karlitang dorsing ronghang apu khoya ronghang hin pen KAAC CM tuliram ronghang aphan kurwang thu lapen kachuru pajir. Corona vur pirthegati hunu resek bharara det pikangkir klaga hut asam pen angtang logachari dam lapen kachongda damatum penang an kisung phonang lo komane atum ke ahemaret kachingtum komane atum ke api apu jirpi jirpo lapen adona rawatum aphan kachingtung atumta bangso kangkir klag pena jok chechak nang prongsi manderlo ke ongdong atum ke corona ke so kangdang boma jok det pi kangkir kangpu jiangring avi po jok ahem che banglong lilopu kamatha atumta dolo Langsung thek lake bolongko manji ingnaraji pharkong abi longki tobia rong amikar khoya rong hang asopo dorsing rong hangta ahem ki dukpar pegajok api apo lapen akorti atumaphan kachelang ijipura Tamil Nadu state ahempi Chennai arong supi along kido isi akompani along kachongda dunjia phan damjuilo Lapusono pora hut sominda rangkang pialong corona keso nangkeklang rokpen anut aphan ki un lapen apran keda maphai kebat bomanjok Bharara det pisitami bangso keso kapangdang de jia phan pura det pi kangkir klak hukum piderlo Pulang ha? det pi kangkir klak jok dorsing ronghang ason thak thak Karbi Anglong pen ki ongdung arisoi jangatung prek jamastiralong jingthang dam loklo Lapusona poro dorsing ronghang abangke ahem chewanglong lelobon pu kamatha kisung irajok kedamtang aruni phai krege thom arnike apran che enderlo Kangkir ke dobom langa jok dorsing ronghang aphan alangli kachongda duna company ahemphu lapen hadak ke dorapet jirpu jirpiatum cherap chitosi mian piderlo bonta Karbi along methang apran kachipi penchenglo kithi pame kali pulote kapang thir mate kecham poron ke dokoga jok ahema soratum ke dorsing ronghang akar jong chomreng me rengdok rengni pen kedoge thagdun long jia phan lapen monon phila puson kahino dak atomon ke bang thuthi de jia phan pusi penap aruni phai kretrok arnisi kapang thirasai flempon pupusi apo khoya ronghang hin pen nang pachini dun akai lu chong dadam deni kising gitna ila chulong ligi jinong ni pen matha kising pen hemang kilini pulasi matha kising pen ma udak masi lang ran kami jamut ada masi non nilitum limu pan kampatni pansi nilitum borilo la pen nangi sar kazengong tun mas sir yan sar tiram hang panta nilitum pan sui poket tangka nang paji rono kasi nilitum masi churelo adom sa Kapang thir mate kecha masai kedengta tangka maha kabelera tumke sungkrung binong pu KAAC CM tuliram ronghang mathadun si Karlitang dorsing ronghang aphan kapang thirasai ke claim iji aphan pura suri phoke batangka Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy principal Digonto Teron aphan pin khatsi bolongko maji pharkong abi longki tobia rong an humri dampen apo khoya ronghang arideng pajirdamlo Pulang ha? News report Rosan Hansai Karbi Anglong Live PDC ke klembang onteron kisodera jok song kapang tangpon jia phanpura song angbong chingwai rap sarpensi mithangarpu ki okipi Karbi Khailongri apartment receive kangtang pen kachesong People Democratic Council of Karbi Longri ahin pen aruni phai krep ho arni rongbina klam along song angbong chingwai rap sarsi song klembang onteron aphan song pen ki opiderlo
Om teron aphan songpen ki o ki pinang ko atheke alangli a oga pran ki memedera joine se songpen ki o pider lupusi song adon maipu mirang sirang pen karbiang nongla aphan birta nang pale. News Desk report Karbiang Long Live. Dongkamukam Press Club and Patir Piponsi, Hamren Press Club Lapen West Karbi Anglong District Press Club Chetodonsi, Perangke Klembang Phu Bang Hiniapan Raikom Sakhiatum Aron Repen Katengkheng Phuthak Tokjirpen Pinpuralu West Karbi Anglong DC Said Isfakur Rahman Lapen West Karbi Anglong SP Riding Pinpuralu Pipajirdam. Perangke Klembang Phu Tumapan Indian Constitution along 4 pillar Puhoponsi non-pirthi adang COVID-19 mate novel coronavirus kithur ki umplo bahut Police medical team lapen Perangke Klembang Phu tum setami chepadum dum piklo. Khelongri hawar hapat angkang rara kisung sonsuri birta kahomri dampen kapang dagan parta non COVID-19 akiso kang dang puthak setami chirok tokpen kidung kithak kaching raidun thek jiaphan birta Klembang Phu tumpen birta ke tokpen pachetak ponlo. Bon setami ningduk alam thea bangki India det angkang ki lockdown ke phapon batai ke thong mate ke thong tok bor phaiwi mate 3.0 ke playing along anikang sam 4.5 trok pen ada 4.5 trok si an curfew ka pedo pu along raikong sai khiatum ke ton kelang ka pedo dongkamukam outpost along ke damtang aruni phai pho ani Perangke Klembang Phu amithang asai ka klem dampen ke bang ahut media id chepaklang de rapianta chin pen ahem konglong along ke thengkang check lapusonsi tengkheng dunlo Lasong thotsi uthot aru e phai kep anikang sam 4.5 minute krep ho apor hut Perangke Klembang Phu asogeso dowai ke nam dama hutta ahem konglong asabi ke sandun pen kangchek ahir patan rak ajok sai jogje pen dongkamukam press club pen kachingwai ateng pen dongkamukam outpost along lamphoi pidam detlo Bangso alam kia puthak ke damtang aruni phai krege thom arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner Shahid Isfakur Rahman lapen West Karbi Anglong Superintendent of Police Ramandip Kaur arideng Pinpuralu ipajir dampen Perangke Klembang Phu pen Police Constable Angbong Kachipho alam aputhak Pinpuralu pajirdam Alal tum la so akama tha ke chok che ke lem chok che bangke mane langding de nangji law and order hin panstame SP lapen additional SP lapen sota se administration hin panstame media tumafan special tumafan akapi jok do la se alal tum sita me amathanga duty ka che claim along bangke akapi sungdun avedet nangji pusit nili pulo lapen chunding rilo dia I card theglong tangdet logo theglong tangdet lapen la ke media Klembang Phu lo puchini tangdet ta mane akapi jok avedet pulo tangte jo parni laso pandemic novel pandemic laso coronavirus mate COVID-19 laso kisung rat tu maka chetong kang chir kalang it pen kecheng lok kisung pen kecheng lok rat tu maka ningri pen kecheng lok media tum yong si humri dam de pulotang te laso a message mate abirta abangke rat mane kithi kiding ka chare tum bang long le daji Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live. Diphu Police Station Angkang Arlo, Assam Oil along, Sai Klembang Phu aphan, Kedam Tang Aruni Phai Kripli Arni Kang Sam Apor, Diphu Arong Supi along Ihum, Datsanagari, Ketongajok, Inorabang Phu, Adimalong Amat, Aprandam Juilo. COVID-19 manajo, curfew ke dobom porahut, Diphu Arong Supi along Patoyajo, Porpai Trokra Achiti Malong, Ihum Datsanagari, Inorabang Phu aphan, Anungpen, Kapetongajok, Aprandam Juilo. Kachini dona tengke Diphu sarthe kolonia longkido Assam Oil Petrol Pump along Kachongda dona bangphu Dipaksa aphan ihum AS02 AB4359 Datsanagari anungana thupen kapatonga jok ahiring tangrak pen arengkesu Dipaksa aphan tongsekot pen Diphu Medical College pen hospital along Sekelang aphan ponlo setami toware beng pen achithia videt lupusi Dr. Atum pangdak pon Apithu kapatongbek agari pen katebara bangphu Diphu lorulang soasor Karlitang Joy Singh Kro asopo Jonis Kro aphan Diphu Police atum nebing nang cheklo Bangso phutha apran kedam joya bangphu aphan akarjong sining hemreng me kapadodun je aphan Diphu rong sopiang kang ardo kedoan akulat anikang sam porphai hini pen kangkirasai dengpon News X report Karbiang Long Live
Tang de pini prime time bir take lapon sigang tonik lo do me thak mi kurwang tu